Allez, salut, c'est parti, 3 heures sur Fate Extella. On continue et on finit normalement. Normalement, on devrait finir la main story. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi j'ai des choses qui disparaissent là? Merci. Alors, play. On était arrivé au début du chapitre 3 de l'arc final. Voilà, chapitre 3, on est bien. Un peu pas assez fort, hein. Hop. Ok, zou. Donc normalement, on va récupérer ta mamou, là, hein. Enfin, il est marrant, mais je sais pas qu'est-ce qui a besoin de résister, donc... Et... Ils sont mal foutus de ce côté-là, le jeu, je pense. Rien de neuf, mais peut-être là on aura du neuf. Just ça. Ski no Seihai Sensou wa owatta toyou no ni. Futatabi kou shite kakawari ai ni narou to wa na. Touyou fuu ni ieba, kore ga en naru mono ka? Caster. 神明は玉物前。矢で両サイダー、矢で生き玉だと騒ぎながら、世の奏者にまとわりついてきたが。うーん。Je まさにこの世すべての毒婦と言えるべき狐だが。キャスターはかつての月の聖杯戦争におけるそなたのサブサーバントであった。言うなればサブパーティーだ。あ、しやなべや。 Oui, si, ça, tout ça, on l'a eu. On était en phase combat. Jusque la save, ça fait de la merde. On l'avait pas fait celui-là. Ok, donc combat 3. On démarre ici en territoire ennemi, déjà c'est super. Il y a une fleur à gauche, mais il faut faire tout le tour. Il y a une fleur là-bas, il y a des fleurs partout. On va focuser les fleurs. Pour une fois, on a de l'avance sur les levels. ところで奏者よ。玉虫杯領域。仮にこれなる桜の都、世はそう呼ぶことにした。分かりやすいであろう。何事も分かりやすさ、伝わりやすさは重要だ。ん？奏者？
を先へ先へと進んでしまうのだ。世から離れると危険であろう。あまり焦るでない。急いでいるのはわかるが、せいてはことをなんとやら振ったぞ。Hop, voilà, c'est reparti. であれ、そなたも世もそれをすでに知っている。しかしだぞ、世にとってそなたにとって、すべては、あらゆるすべては初めてなのだ。世は感じたい、そなたとの道行きを、二人でなすすべてを確かに実感しながら進みたいと思う。急務であるゆえ時は惜しい。その事実をも否定するつもりはないが、そうあまり前のめりになるではない。そんな風にして放っておかれてしまうと、世は寂しいぞ、奏者よ。世に構えというわけではない。いや、そこはとても重要なのだが、大切なのはそなたはそなたということ。誰かに習って行動するのではなく、そなたが良いと信じた道を進んでほしい。それがどれほど困難な道であろうと恐れはない。何しろそなたは月の聖杯戦争の勝利者、多くの強敵を超えてきた勇者なのだから。Et voilà pourquoi on démarre dans une zone ennemie. やれやれ、せっかく良いところだったのに。わざわざ水を差しに来たのか。うむ、かかってくるがよい。水を差されても構わぬ。奏者と触れ合えて、要は上機嫌の真っ最中だからな。戦うことが目的ではないが、どうせ言ってもわからぬ雑兵どもよ。ならば参るぞ、奏者。Bon, il y a plein de fleurs. Il va où, Jean-Michel? C'est qui me voit là? Il est plein.
Allez, pop les deux là, que je me casse ailleurs. Ça va être chiant, destroy the plants. Je veux bien destroyer les plantes, mais avant de destroyer les plantes, je voudrais destroyer les autres. Voilà. C'est par là-bas. De toute façon, il faut que je me casse par là. Voilà, ok. Qu'est-ce qu'il a, Jean-Michel? Après, il y a les plantes là-haut, faut que je traverse par en bas, ce sera safe. Donc, je vais prendre des petits tickets. Prendre les autres aussi. Je vais chercher mon ticket à filer. Ok, alors. Ok, qui loot. Yeah. Bah, ok. Comment on va là-bas? Bah, par là. C'est pas grave, c'était chaud à peu près, pas trop. Que traverser ici. Ah merde, bon, on va pas que traverser. On est obligé de se trapper, Jean-Michel. Il est où le truc là? Alors, où t'es, Jean-Michel? En sent la fleur, on voit pas trop de trucs quand même. Mort. D'ailleurs, il y a un... Ok, j'ai mission complète, c'est bon. Je sais pas ce qu'il fallait faire, mais j'ai mission complète. Bon, si c'est une histoire de combo, de toute façon, vu là où il en est, sans mes combos, ça peut pas aller. Alors, les deux autres doivent... Voilà. Servant Slaver, c'est quoi le Servant Slaver? Voilà, donne-moi la zone. Merci. What? Non, c'est pas là. J'arrive, mais je vais d'abord choper la fleur là-bas, hein. Déjà? Mais j'ai pas tout eu encore. Ça, c'est un truc de boss, on est tranquille. On pourrait taper tout le reste. Non! Ah, c'est la fleur, oui c'est bon. On a mis au portail. Ouais, plus de monde. Du people.
Ouais, j'arrive dès que j'ai tué Jean-Michel qui je sais pas où. Hop, on va redescendre en bas. Putain, c'est loin. Ouais, je vais prendre mes pauvres petites zones que j'ai perdues. Ah, une fleur de merde. J'arrive, hein, je me charge des deux doigts là. Oh bah, cette barre de vie, c'est chiant. Ok, allez, la fleur. Donc là ça va popper un truc, je le sens. Ouais. Bonjour. Ah l'autre avec sa roue il est parti là-bas. Plus de renfort normalement, hein. Donc la zone 2, il y a une pauvre petite zone 1 là-bas qui fait chier toute seule. Voilà, zone 2. C'est qu'un boss de merde. Ah, pourquoi passer par là, super. C'est par là. Bonjour, qui es-tu? Ah, Méduse. Ah oui, le portail est dans zone 3 là-bas. Bien marqué en tout cas. Ok, on récupère la zone. Ok, allez, on va se choper. Ah, puis il m'a mis une petite fleur dans la zone de merde là-bas, super. Elle est où la porte? C'est pas du tout par là. Ok.
trop de chemin. Salut la fleur. Ah puis elle les envoyait loin les trucs à l'autre bout quoi. Allez, finissons de remplir la zone et on sera bien. Cette petite zone, oh c'est chiant. Allez, restez groupir. Parfait. Allez, direction le boss. Bon, j'ai pas le... Mais bon, mais c'est la transfo. ようやく到着か。あとはあの馬鹿者を調伏するのみだが、それはそれとして敵ながら見どころのある都であったな。奏者よ、木造の雅な楼閣と桜の庭、そしてその中に不協和音のごとくドシャーとばらまかれた成金趣味、あれだな、コールというやつであろ。 一時期レーザーサイトの中ボディーコンシャスなドレスで踊り狂う文化が何かの間違いで栄えたという。ともすれば忘却の川に流されるものをここまで恥知らずに取り入れるとは<笑>キャスターもなかなかにやるではないか。 ヴィナスと来たか。 さすがの世も照れるというか臆するというか、実感してしまったぞ。今のそなたは情熱のみでなる精神の存在なのだな。まったく以前のそなたからは決して出ないことばゆえ、危うく心臓が止まるところだった。だがその例えは良い。 至らぬことばかりの世だが、そのように生きられるよう努めたい。マスター、話はここまで。本命が来たぞ。 ようこそおいでくださいました、ご主人様。我が千年平安京、お楽しみいただけたでしょうか。そうであれば、この賜物の前、この上なき幸いと喜びましょう。ですが、ああ、なんと嘆かわしや。
このパーフェクトタマモンワールド、略してパマモの完成度を汚す朱色があろうとは。わかります？そこ、露出度の高いあなた、恥知らずなドレスを着込んだ皇帝陛下。さたきゃ。もしや世のことか？何を言う。この程度の露出は乙女の冒険。恥を捨てるのならもっとすごいに決まっていよう。うん、そうであった。それにしてもそなたの手は温かいな。うむ、そなたの期待に応えよう。フグ大天の宮敵といえ、この場だけちょこっと仲良くなってみせるぞ。相変わらず本音ダダ漏れですね、あなた。いえ、悔しくなんかありません。ありませんとも。なぜなら今の私は負け狐ではないのです。義は我にあり。あなたこそ平和を乱す泥棒猫、私から愛を奪わんとするドンチクショーなのですから。いよいよもって遊びは終わり、縁も竹縄。まずはそれなる女の首を電脳五条の河原にでも晒すところから始めましょう。ねえ、言ったなキャスター。やはり話し合いは不可能だったか。そしてドンチクショーとはどういう意味か。土下道かつ根畜生という意味です。言うだ。レガリアの掌握は私が上。さあ今こそ決着といきましょうか、バカ皇帝。どういうおつもりです。これはレガリアをかけての大勝負。ご主人様といえど容赦は。なんという熱い視線。次の敵と申します。いいえ、妙な口車には乗りません。ここまで我が領土に攻め込んでおいて交渉を始めるとか、私理解が追いつきませんので。私はすでに青年鏡を敷いているのです。許しがたき恩敵セーバーの領域全土を滅ぼすために。これが敵以外に何だというのです。このバカ皇帝はマスターを占有したのです。あなたは私にとってのマスターでもあるのに。それをそこなるセイバーはどう。うむ、言わずもがな。余は奏者に全てを委ねるまでだ。サーヴァントとしてですか。レイジュのもとに契約を結んだただ一人のマスターの決定には従うと。そうではない。余が余として決めたことだ。貴様も自分自身に尋ねてみるがよい、キャスター。いや、
賜物前、刃の前に身をさらす決意。この渾身の言葉をいかに己が受け止めるのかを。ああ、そうでございました。どれだけ電脳体を細切れにされたとしても、あなたはあなた、変わらず私のマスターです。これは叶いません。お見それしました。このキャスター、慎んでお話を伺わせていただきます。ミコーン、ショックです。同時に感動です。まさかこの私が言葉のみですっかり超ブック。なんという池玉。まさか私がうなずくと分かっておいででしたか。愚かなのは私でございました。ご主人様、落ち着いたらセイバンさんのところに行っちゃうんじゃないかな、などと疑ったばかりに。たまものバカバカバカ美少女バカ。もっと二人の絆を信じてセイバーさんと真っ向からヒロイン対決をしていればよかったなって。封印していた本性とか我慢して出すんじゃありませんでした。うげっ、直しました。ご主人様、どこまでもついて行きます。三千世界の果てまでも、ええ、因果の彼方へも。なんと、いきなりイチャつき出したではないか。そうじゃよ、これは負けていられんな。やっぱくさあフェア。それではゆえの褒美はなしか。ずるいではないか。世も稀には、そう、ごく稀にではあるが、めでてほしいと思うこともあるのだぞ。うむ、具体的に言うと、頭を優しく撫でるがよい。やれ髪が乱れる、犬猫のように触れるなと言ったりはせぬ、せぬのでどうだ。今なら膝枕も許そうではないか。これほどお得なローマセット、もはや買い占めるしかないな、奏者よ。うむうむうむ、そう来なくては。スキンシップは重要だからな。精神と魂の融合、どんなに高等な術式が必要かと思いましたけども、それさえ可能とするのですね、レガリアは。うむ、三つの要素のうち二つが統合されるのだ。おのずと二人の奏者は一人となる。そちらの奏者とこちらの奏者、共に不安定であったのは、核となるものが失われていたからだ。地上では肉体がより代となるが、セラフでは魂が核となる。その点で言えば、そちらの奏者だけは統合せずとも存続できたかもしれんな。そしてご主人様の肉体、あ、いえ、肉体のご主人様ですね。そちらに頼る必要もありません。魂に経験が宿った以上、生存しているだけで今の規格に合った体は形成されてしまうでしょう。それ
部屋誠か、キャスター。そうなるとアルテラのそばにいる奏者は統合するまでもない、いえむしろ統合しては不純物になるでしょう。あなたも分かっているはずです、セイバーさん。肉体に宿った意識は仮初めのもの、それはもう別の誰かなのです。おそらくそれを承知であちらのお方は記録を飛ばした。それが何を意味するか全て受け入れた上で。キャスター。何でもございません。私がここで口を出すのはそれこそ不忠、かのお方の決意を汚す愚行でございます。それよい、お話おおむね理解しました。悪しき優勢、それは神代にも記憶された最悪です。1万と数千年の周期も大元の私の記録と一致します。これを放っておけばやがて月も地球もおしまいでしょう。陶器品もあれば破滅の記録です。神々も人々も等しく破壊され、後には荒涼の大地だけが残された。それは私の望むところではありません。魂のご主人様も同じくですが、アンズルナ、融合には何の問題もない。これより後に出るのは過不足なく世の奏者と貴様のマスター、正真正銘の存在に他ならぬ。ちょっぴり世も心配はしているのだが、そこはそれ、奏者を信じているからな。Voilà ce qu'il faut. Je voulais pas, c'est que ça fait du bordel maintenant. Y'a Castor. Chiruk wa tashika ka? Dou mitemo yo no soucha de arou ni. Yue ni, amari mitchaku shitari yuwaku shitari suru de nai. Iye. いやいや、笑うところではないぞ。ほほほほほ、むぅ、なんという怪力か。がっちり腕に組みついて離れぬとは。セイバーさんこそ、つつましやかな胸がご主人様の腕に当たっているではないですか。なんてはしたない。おい、離れろ。バカめ、当たっているのではない、モーションをかけているのだ。何事も先手必勝というからな。いやですよ、セイバーさん、おっしゃったではないですか。過不足なくどちらのマスターでもあるとかどうとか言ったとも。つまり世の奏者だな。いいえいいえ、私のご主人様です。ああ、やっぱりこうなったじゃないですか。うむ、そこだけは気が合うな、キャスター。こればかりはどうしようもない。むしろこれこそが正しき形。分割などは事故に過ぎぬ。奏者は唯一無二であるからこその奏者であるがゆえ。私が真にご主人様のサーバントです。わら。
そうだな。この手の揉め事は全てが終わった後だ。ええ、セーバーさん。ここは預けます。どちらが制裁にふさわしいかのお話は、すべきことをまるっと成し遂げた後で存分に。 Salut Altera, on t'attendait. Kitana. Koreva. Soraka. Soujeyo.私は大王である。私は破壊である。星より降りて蹂躙を果たさんとするものである。破壊の。 ご主人様、剣の一振り、神明解放なしでこの威力、いざ目にしてみると震えるな。ふん、振るっただけでこの威力ですか。世界に対する特攻というのもあながちホラではないようですね。 私の神明を知っている。なぜだ。神代の記憶を持つものか。いや、違うな。そうであろうと現在の私の名を知る前ならば何だ。貴様はどういったものだ。うむ、それを一言で語るのは難しい。何しろ余も貴様を知ってはいるものの、まっ故に事実のみを聞かせよう。余の神明は
ネロ、ローマ帝国第五大皇帝ネロ・クラウディウスと覚えるがよい。ネロ。そして貴様やこれなるキャスターと同じくして愛しき奏者のサーヴァントだ。女、我がマスターの名を口にしたのか。それは私だけが口にすべきもの。もう見、私が誰であるかを知る者など必要ない。アルテラの名を呼ぶ者もそうだ。それはただ一人だけでいい。奏者よ、同期よ、さあ共に耐えるとしよう。キャスター。ああ、やっぱりそっちと同期なさるんです。悔しいですが今は。ええ、分身の剣を受け切ったのか。ただの英霊が。何を言う、アルテラ。ここに立つのはただの英霊ではないのだ。その通りです。何せ私たちは誰あろう、聖杯戦争を勝ち抜いたマスターのサーヴァント。うむ、さらに加えて言うならば、今回は Oh, direct. Bon, ok. Tamamo qui attaque en même temps. Où est-ce qu'elle est ? Merci, au revoir. だが余もなかなかにやれているではないか。調子に乗らないでくださいまし。こっちはずっと全力でそちらのサポートをしてるんですから。ですのでご注意を。レガリアの力があろうと気を抜いたりすればたちまちのうちに。奏者、ご主人様。奏者よ、この状態ではマスターを実体化させるのは自殺行為にも。ん？アルテラメ、こちらに合わせて剣を止めている。対話か。こちらの魔力は限界です。そちらはいかがです？どのくらい継戦能力残ってます？そちらも余裕なしか。悔しいが後がないぞ。あのような魔剣と永遠に打ち合えるものか。あれは
魔剣でもなければ聖剣でもない代物ですが、まあそうですか。こうなるとご主人様次第ですね。私たちが生きるも死ぬもご主人様の言葉次第。あちらの反応どう出るか。なんだ、ならば心配はないな。胸を張って奏者に任せるとしよう。まったく、あなたという人は。いいだろう。事実、私は興味を抱いている。どうあれ結果は変わる前、5分だけお前たちの時間をやろう。十分だ。ひとまず礼を言っておくぞ、アルテラ。不要だ。Pour ça râler, faut pas lui expliquer ce qu'elle essaye de contrer. Ça marche pas, ça. Allez, commencez par l'autre partie. いいだろう。条件を出したのは私の方だ。度胸があるところも同じだな。おかしなことを言う。私を守る。お前が。時間がないのが惜しい。もう少しまからぬか、アルテラよ。これは大切な機会で、真実、貴様のためでもある。奏者の目を見るがいい。これよりも曇りなき瞳を、世は知らぬ。貴様はどうだ。本当に。この眼差しに覚えがないと、シラを切るか。私は殺戮の機械だ。破壊の大王、優勢の化身。別段、人の論理などを重んじることもない。重んじようと思ったこともな。だが、後悔そう、セイバー。お前たちの言葉は非論理的に過ぎる。待つがよい。アルテラ、許可した覚えはないぞ。姿を現すな。
話し合いは決裂ですね。でもこれは大層運がようございました。あれがその気になれば魔力の残り少ない私たちは消し飛ばされていたでしょうから。ですのでご主人様、どうかお気を落とされずに。アルテラ、どうあっても戦わねばならぬ定めなのか。いや、いや、そうではあるまい。世は記録でしか貴様のことを知らぬ。ついぞ今しがた会ったばかり。手はあるが、まだ道はあるはずだ。そうであろう、奏者よ。破滅の定めになぞ、世は二度も屈しない。Ah bah ça aurait été un long chapitre 3, hein.